Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ куракансем. Пехил кӑларӑм пире черетлӗ хут экран умне йыхравлать. Кӑларӑмра эпир яланхиллех чиркӳ йӑли-йӗркисемпе паллашатпӑр. Вӗсемпе пире Гурий атте уҫӑмлатса парӗ. Гурий атте, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп, пурсӑра та канӑҫлӑх пултӑр. Пил парсан мана тархасшӑн, Гурий. Турӑ пиллетӗр. Гурий атте, православи тӗнне ӗненекенсенчен хӑшӗ-пӗри ӗненсе те каймасть, мӗншӗн вӑл чиркӗве ҫӳрет, мӗншӗн вӑл ҫурта ҫутать, мӗншӗн вӑл чиркӗве утать. Каласа парсамӑр пире тархасшӑн, мӗн-ха вӑл чиркӳ? Православие пӗр чӑн тӗне ӗненекенсем. Чӑнах та, пирӗншӗн чиркӳ вӑл пӗтӗмӗшле каласан ытларах ҫак ҫурт тесен тӗрӗс пулать ӗнтӗ, вырӑсла пӗр здание тепрӗшке. Анчах та чиркӳ вӑл тата халӑх. Ҫак чиркӳ, ҫак пӳлӗме кӗрекенсем, ҫынсем, вӗсем те чиркӳ пулаҫҫӗ. Вара икӗ майлӑ ӑнланма пулать чиркӳ тесен пӳртне каятпӑр чиркӳне е халӑх пухӑнсан халӑх пухӑвӗ те ҫав чиркӳ пулать. Чӑн тӗне ӗненекенсем пухӑвӗ. Ҫавӑнпа эпир халӑх пек калапӑр чиркӗве капӑр тесе, ҫавна вара пӗлтерет пӗрле пухӑнассине. Вот ҫавӑнпа ӗлӗк-авалах ӗнтӗ вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пухӑнса малтан тӑваттӑмӗш ӗмӗрччен вӑрттӑн-вӑрттӑн пухӑннӑ. Ҫӗмӗк япала пирӗн те вӑл пулнӑ. 90 ҫул каялла пуҫланса кайнӑ темелле ӗнтӗ халь. Ҫавӑн пек вӑрттӑн-вӑрттӑн пухӑнса чиркӗ вӑл ахаль пӳртре те пухӑнса вуннӑ ҫын пуҫтанаҫ е тата Христос хӑй каланӑ вӗт-ха, иккӗн-виҫҫӗн ман ятпа пуҫтарӑнсан чӑн тӗне ӗненекенсем, Христос тӗне ӗненекенсем вӗсем чиркӳ пулаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа вара чиркӳ вӑл ҫак пысӑк пӳлӗм, пысӑк ҫурт тата чиркӳ вӑл халӑх. Чӑн тӗне, Христос тӗнне ӗненекенсем. Хӑш чухне пирӗн чиркӗве ҫӳреме вӑхӑт ҫук тетпӗр, ӗҫлесе каятпӑр ытлашши. Килте кӗл тусан сӑваплӑрах-ши, чиркӗве ҫӳресен лайӑхрах-ши? Ун пирки тасаттесем кӗнекесенче ҫырса хӑварнӑ. Христос ӗненекен е чӑн ӗненекен ҫын чиркӗве виҫӗ вырсарни кун ним тумасӑр килте е урӑх ҫӗре каять пулсан, виҫӗ вырсарни кун килмесен, вӑл хӑйне хӑй чиркӳрен уйӑрать тесе ҫырнӑ. Ҫавӑнпа эп калап ӗнтӗ, уйӑхра пӗрре те пулсан чиркӗве килсе Турӑпа тӗл пулма тӑрӑшмалла. Эпир халь чиркӗве килетпӗр Турӑпа тӗл пулма. Ҫавӑнпа тата ҫырса хӑварнӑ килте кӗлтӑвакан пӗччен кӗлтӑвать. Пӗчченех мар ӗнтӗ унта ангел-хранитель тата пур, иконӑсем, турӑсем пур, пӗрле вӗсем кӗлтӑваҫҫӗ. Анчах та чиркӳре пӗтӗм халӑхпа пӗрне-пӗри пулӑшса пӗр, пӗрне-пӗри юратса пуҫтарӑнатпӑр та пӗрне-пӗришӗн кӗлтӑватпӑр. Ҫавӑнпа чиркӳре эй Турӑ ҫырлах тесе калани килте калаҫҫӗ, пинӗ хут пуҫ чӗкреҫ пуҫ ҫапмалла теҫҫӗ. Ҫавӑнпа питӗ усӑллӑ чиркӗвре пухӑнса пӗр-пӗринпе Турра кӗлтусан. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр-ха, Пире радио итлекенсем е телевизор пӑхакансем вунӑ минута пӗр итлеме пултаратпӑр. Пӗртте ниҫта та шухӑшпа вӗҫмесӗр. Кайран пӗр ывӑнатпӑр. Студентсем, вӗренекенсем вӗсем хӗреплек чӑтма пултараҫҫӗ, ниҫта та шухӑшсем вӗҫсе каймасӑр итлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир чиркӗве хексеке, тиксеке чура ҫак вырсарни кун ҫинче шӑматкун каҫпала нумайччен кӗлтӑватпӑр. Чӑнах та ывӑнатпӑр вӗт-ха, шухӑшсем те вӗҫсе каҫҫӗ, е унта киле, е пасара, е урӑх ҫӗре ӗҫе унта лавккана каяҫҫӗ, тӑвансем патне шухӑшсем. Ҫавӑнпа вара эпир чиркӳре пӗрне-пӗри пулӑшса, пӗрин шухӑш вӗҫсе кайса пулсан теприн юнашар тӑраканӑн шухӑшсем каялла килеҫҫӗ те каллех тура кӗлтӑма пуҫлать. Ҫавӑнпа вара пӗр пӗрне-пӗри кӗлтума пулӑшатпӑр чиркӳре. Пӗр-пӗринпе юнашар тӑрса вара ҫав юрату пулать. Вара пӗр ҫак чиркӳре Турӑпа тӗл пулама тӑрӑшатпӑр. Турра тав тӑватпӑр, мухтатпӑр. Тата Турран ыйтатпӑр. Ҫак Гурьяти хӗрес ҫакса ҫӳрени мӗне пӗлтерет-ши вӑл? Мӗн япала вӑл хӗрес? Чӑнах та, малтанхи ҫулсенче, ӗмӗрсенче ӗнтӗ, хӗрес апостолсем ҫакса ҫӳремен, ыттисем те кара вар тин каларӑм ӗнтӗ, император Константин Великий тепрешке аслӑ вӑл 313-мӗш ҫулта Христос ӗненекенсене ирӗк панӑ. Вара вӗсем ҫӗр тухнӑ та чиркӳсем тума пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтран та пуҫланса кать мӗнле кӑмӑлла Христосемшӗн, Христос ӗненекенсен ҫынсемшӗн питӗ аслӑ савӑнӑҫлӑ пурнӑҫ тӗпренчӗ. Ҫавӑнтан вара хрессем чиркӳ лартсан чиркӳ тӑрне хрес лартма пуҫлаҫҫӗ. Чӑнах та вара майра хрес ҫакса ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Анчах та малтанах пӗрремӗш ӗмӗртех аслӑ патша Константин амӑшӗ апостолсемпе пӗртан Елена Иерусалимри хулинче хресне тупсан вӑл хӑшӗсем вӑрттӑн ҫакма пуҫланӑ майсенре, анчах та пӗрех хӑранӑ. Вӗсене пӗрех тытса е вӗлернӗ, е хупса хунӑ тӗрмене ҫавӑнпа кӑтартман. Карантин каланӑ те пуҫласа кайнӑ ҫав ирӗклӗ. Эпир те вӗт-ха вот пирӗн совет влаҫӗ пулнӑ вӑхӑтра вӑрттӑн хӗрес сакса ҫӳренӗ. Эп хам та ҫавӑнпа вӑл хӗрес Христосӑн хӗресӗ пӗрре анчах пулать. Вӑл тем тӗрлӗ те ӳкерсен те, тем тӗрлӗ хитре тусан та вӑл Христосӑн хӗресӗ пулать. Хуть те мӗнле япаларан тусан та, йывӑҫран, чулран е тимӗртен, е мӗнле кӑмӑллӑ урӑх япаласенчен урӑх тӗслӗ тусан та, тем тӗрлӗ ӳкерсен те, вот армян чиркӗвӗнче усен урӑхла, пӗртак хитререх. Хӗвеланӑҫ ҫинчи католиксем пӗртак урӑхларах унта вӗсен хӗресӗ пӗрех вӑл Христосӑн хӗресӗ пулать. Ҫавӑнпа ҫав хӗрес ҫакса ҫӳрекен ҫын Христос хӳтлӗхӗнче ҫӳрет. Ҫавӑнпа вара эпир хамӑр ҫине те хӗрес хыватпӑр та эй Турӑ ҫырлах калатпӑр. Вара хамӑрӑн эй Турӑ ҫырлах тенине хӗрес хывса Турӑ патне хӑпартса яратпӑр, тӗтсе яратпӑр тенӗ пек хӗрес хӑвачӗпеле. Ҫавӑнпа эпир хамӑр ҫинче Мӑйра та хӗрес ҫакса ҫӳретпӗр. Пачӑшкӑсем тата урӑх ҫиелтен тепре хӗрес ҫакаҫҫӗ. Тата хӗрес усалсене вӑйлӑ ҫӗнтерет. Кам вӑт хӗрес ҫакса ҫӳрет, вӗсем яланах усалсене ҫӗнтерме пултараҫҫӗ хӑйсем Турран ыйтаҫ пулсан, Турра чӗнеҫҫӗ пулсан. Анчах та манса каятпӑр хӗрес мӗншӗн ҫакса ҫӳренине. Ҫавӑнпа хӗрес ҫакса ҫӳрекенӗн яланах Турӑ пулӑш тесе калама тӑрӑшмалла. Вара чӑнах тепре Турӑ пулӑшать. Ыйтма самех Турӑ пире памасть. Ҫавӑн пекех пурнӑҫра та аслӑ ҫынсенчен ыйтмасӑр пире аслӑ ҫынсем килсе памасть. Ҫавӑн Турӑ та пире памасть эпир хамӑр Турран ыйтмасан. Турӑ пар тесе ыйтсан, Турӑ пулӑш тесе ыйтсан, вара хӗрес палли те пирӗншӗн питӗ пысӑк усӑллӑ пулать майра сӑхса ҫӳрени. Гурия пирӗн куракансенчен те нумайӑшӗ тӗрӗс сӑхма та пӗлмест пулӗ. Малтан мӗнле сӑхмалла-ши виҫӗ пӳрнене? Ӗлӗк-авал пулнӑ виҫ-ха ҫам пек. Икӗ пӳрнепе. Пӗрех те вӑл тӗрӗс. Халь те пӗр ҫын пек тӑватпӑр. Ку та тӗрӗс. Мӗншӗн тесен ҫак виҫӗ пӗрне вӗсем Атте Турӑ, Ывӑл Турӑ, Святой Сывлӑш Турӑ пулать. Акӑ вала Христос Турӑ тата этем пулнине пӗлтерет. Ҫавӑнпа кун тусан та тӗрӗс хӗрес хӑватпӑр, кун пек пулсан та пӗрех тӗрӗс хӑватпӑр. У нимӗн те пӗлтермест. Кун пек хӗрес хывсан та пӗрех, пӗрех пирӗн пиллӗк пӳрне Пирӗн ҫавӑнпа кун пек те троица, кун пек те троица пулать, кун пек те ҫавӑнпа кунта пӗртте ятарласа калама ҫынна кӳрентерме кирлӗ мар. Айсӑр тӗрӗс мар хӗрес хӑватӑр тесе. Чӑнах та кӗнекесенче ҫыраҫҫӗ, эпир ҫавӑн пек. Виҫӗ пӳрте пире ҫавӑн пек вӗрентнӗ, ҫавӑн пек хӗресне антарӑпӑр, и хулпуҫҫисене вӑт ҫавӑн пек тӗрӗс хӗрес хӑватпӑр. Анчах та вӑл пурне те мӗнле каламалла. Йышӑнтараймаҫҫӗ лампа ҫавӑн пек ту тесе. Эпир хамӑра анчах ӳкӗтлеме пултаратпӑр. Ҫынна ӳкӗтлесси пирӗнтен пулмасть, Турӑ анчах вӗсене вӗрентме пултарать. Ҫавӑнпа пирӗн айӑплама юрамасть. Ҫынсем мӗнле хӑйсене хӗсне хӗрес хываҫҫӗ, тӗрӗс мар тесе хамӑрӑн пӑхма, хамӑра тӑрӑшмалла. Вӗрентекенсем, пачӑшкӑсем пур, вӗсем вӗрентчӗр. Гурий атте, чиркӳре тепӗр палли вӑл ҫурта ҫутни. Ҫак мӗншӗн эпир ҫуртана лартатпӑр, ҫуртатпӑр? Эп хам та ӑнлансах каймастӑп. Мӗн пӗри, мӗншӗн эпир ҫуртатпӑр? Халӗ ҫурта кирлӗ мар. Халь пирӗн электричество пур, лампочкӑсем ҫунаҫҫӗ. Ҫурта вӑл каларӑм ӗлӗк-авал тӑваттӑмӗш ӗмӗрччен ҫӗршывӗнче пещера тепӗр, катакомба тепӗр, Италинче, Одессӑра ҫӗмӗккӗ катакомбӑсем пур, ҫӗр айӗнче штыксенче. Пирӗн Киевра, Киево-Печерск лаврра, Псково-Печерский мӑнастирте ҫавӑн пек Богом сданӑ пещера пур унта. Ваҫҫанта тӗттӗмре ҫуртасем ҫутса кӗнекесем вуланӑ. Е ҫырнӑ тата мӑнастирсенче электричество свет пулман-ха та. Ҫантан вара ҫак ҫуртасем пирӗн пата 21-мӗш ӗмӗре ҫитрӗҫ. Ҫавӑнпа эпир чиркӗве килсен тӳрех ҫурта илме тӑрӑшатпӑр. Ӑнланмасӑр ҫавна. Вӑл ҫурта илесси хальхи паянхи вӑхӑтра вӑл Турра парне парасси. Вӑл ҫавах ящике яни, кашни чиркӳре ящик пур пожертвование теприн те вырӑсла, е ҫурта илесси, вӑл пӗрех вӑл. Ҫавӑнпа хальхи ҫуртасем пирӗн-ха пыл хурчӗнчен юлнӑ япала мар. Халӗ ҫуртасем тӑваҫҫӗ ҫав сирезинран, нефть теприн те вырӑсла. Ҫавӑнпа вӗсем нумай сӗрӗм кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн чиркӳсенче стенасем хуп-хура, хуралса кашни праҫникӗм вара ҫума тивет. Ҫавӑнпа эпир хай калатпӑр ӗнтӗ ытларах воск тепӗр ҫав восковой свеча тепӗр. Ҫавӑнтан ӑвӑс, ӑвӑсран тунӑ ҫуртасем илсессӗн аванрах пулӗччӗ ӗнтӗ. Ҫав мӑкӑрланакан, сӗрӗм кӑларакан ҫуртасене илмесен те аван пулӗччӗ. Унсӑр вырӑнне ҫав ящик кӗрсен те. Ҫавӑнпа вӑл ҫурта вӑл халь ӗнтӗ мӗнле калмалла, Вырӑсла символ теприн те. Вот чӑнах та эп хам та питӗ юратап ҫурта мӗнле ҫуннине. Яланах эп кӗлтӑвас умӗн ҫурта ҫута псалтырь вулама е Евангели вулама вара тепӗр чухне пӑхмасӑр кӗлӗсем вулап та ҫуртасем пӑхса мӗнле ҫулӑма ҫулать, илӗртет ҫулӑм, интересно тата. Пирӗн кашни ҫул Мӑнкун умӗн шӑматкун Турӑ ҫӳлтен ырӑлӑхлӑ ҫулӑмне антарса пырать хӑйӗн тупӑкӗ ҫине. Вара, вара пӗтӗм ҫӗршывӗпе ӑна ҫак ырӑ ҫулӑма валеҫсе параҫҫӗ. Пирӗн Шупашкара та кашни ҫул ҫав благодатный огонь тепре вырӑсла килет. Вот ҫына пӗлтерес ҫурта. Тата тепӗр япала эпир чӗррисене тата вилнисене асӑнса записка ҫырса паратпӑр. Ҫак туни мӗне пӗлтерет-ши тата? Ой, питӗ лайӑх япала вӑл, ырӑ ӗҫ туни вӑл. Турра вӑл пурне те пӗлет, кам мӗн ятлӑ, ӑҫтан, хӑш ӑруран. Пире вӑл кирлӗ хамӑра аса илме. Ҫавӑнпа эпир пуҫра аса илсен те Турӑ ӑна йышӑнать, анчах та пӗр пачӑшкӑна парапӑр-ҫке асӑнма. Вара ҫавӑнпа пӗр запискӑсем ҫыратпӑр, вырӑсла калапӑн записка. Чӗрришӗн оздоравӗ те пӗр, вилнишӗн упокоени те пӗр. Анчах та Туррӑн умӗнче вилизм ҫук, чунӗсем пурте чӗрӗ. Анчах та эпир хамӑр ҫӗрсенче пурӑнни пирки ҫавӑнпа пӗр ҫыратпӑр ятарласа, чӗресене ятарласа вилнисене. Вӑл питӗ пысӑк ырӑ ӗҫ ҫав. Тӑвансене, лешӗнчене ҫуралнисене ӗмӗрлӗх пурнӑҫа аса илни ытларах вот вилнӗ ҫынсене аса илме тӑрӑшмалла. Эпир ха чӗрӗ ҫынсене аса илетпӗр, вӗсене мӗнле калама юратса, этеп чухне тата ҫиленсе те асӑнма паратпӑр хамӑр тӑшмансене. Вӑл питӗ лайӑх ырӑ ӗҫ туни. Мӗншӗн тесен усала эпир усалпа ҫӗнтерейместпӗр. Ырӑ туса, ырӑ ӗҫ туса, юратса ҫӗнтерме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа пӗр ҫав усал тӑвакан ҫынна юратса уншӑн кӗлтума паратпӑр чиркӗве. Алтаря теприн теп ачӑшкӑна ун ятне ҫырса. Вот ҫав питӗ пысӑк ырӑ ӗҫ. Вот ҫына пӗлтерет. Эпир хамӑр пуҫра асесен Турӑ йышӑнать те ӗнтӗ. А тата вот патӑшка тепре ун ячӗшӗн просвор кастартӑр тесе вара пӗр ҫырса парапӑр ҫемӗ записка. Ҫак просвор мӗн тума кирлӗ вӑл? Ӑна мӗншӗн ҫиетпӗр эпир? Ага, таса ҫӑкӑр теппӗр ӗнтӗ чӑвашла ӗнтӗ. Унтан анчах кӑларӑм ӗнтӗ. Пӗр пайне ҫын пек копьепала кӑларса кайра вӑрӑвӑрна таса чашӑсене ярса калапӑр. Турӑ ҫакӑнта асӑннӑ ҫынсен ячӗсене хӑвӑн юхтарнӑ юнупала ҫутатса тесе. Ҫавӑнпа ӗлӗк-авалах просвора чиркӗве илсе килме тӑрӑшнӑ ҫынсем малтан вӗсем халӗ те ӗнтӗ Грецинче, араб ҫӗрӗнче ҫав Христос ӗнекенсем килте просвора пӗҫерсе чиркӗве илсе килеҫҫӗ. Вӑл вырӑсла приношение теприн те куҫарсан тӗрӗссипе. Ҫавна вара ҫав вӑл парне пани пулать. Вот Вифлеемре Израиль ҫӗрӗнче унта кашни ир улттӑра ҫав апат кӗлли пуҫланать. Ҫав вӑхӑтра эп курап араб хӗрарӑмӗсем просвара илсе пачӑшкӑна параҫҫӗ. Пачӑшка вӗсен ятне асӑнать кама, ҫуррине хӑйне илсе улать, ҫуррине каялла парать. Вот ҫав парне илсе килсе пани пулать каллех вӑл илсе килни. Вара пачӑшкӑна калаҫ вӗт-ха, пачӑшка алтарьтен тӑранать тесе. Вот ҫуррине ҫӑкӑрне хӑйне илет, ҫуррине пачӑшкӑна парса хӑварать. Вара пачӑшка ҫав вӑхӑтра вӗсен ячӗсене асӑнать. Вот пирӗн кунта Раҫҫейре пӗртак улшӑнса кайнӑ, ҫавӑнпа халь чиркӳсенче пӗчӗк просфорсем пӗҫереҫҫӗ. Пачӑшка валли апат кӗлли тума пиллӗк пысӑк просфорсем, а халӑха валли вама пӗчӗкрех просфорсем. Вара вӗсене вӗсен кашни просфорнин пӗр пай кӑларса кайран халӑха каялла салатса параҫҫӗ, халӑхсем илеҫҫӗ е касса урлӑ, е ятарласа вырӑнсем, вара ӑна пӗр ҫиеппӗр кашни кун тенӗ пек камӑн килте пур, е пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пайласа эп асфальт пӗчӗк чухнех пире анне паратчӗ, кашни пӗр татӑк пӗчӗк татӑк типӗтсе те выҫҫа варла ҫиеппӗр, Турӑн ырӑлӑхне тесе. Святой шывпала сыпатпӑр. Чиркӳре чи аслӑ ҫын эпир пачӑшкӑ тетпӗр. Кам-ха вӑл пачӑшкӑ? Чиркӳре чи аслӑ ҫын ҫук. Чиркӳре чи асли вӑл Христос хӑй. Христос хуҫа кунта. Ҫавӑнпа ҫемьере упӑшка хуҫа. Ҫавӑнпа калаҫҫӗ, чиркӳн хуҫи Христос, ҫемье хуҫи асли упӑшка. Ҫавӑнпа пачӑшка вӑл кӗлтӑваканни, пачӑшка вӑл сире валли кӗле туса параканни килте, масар ҫинче, ҫӑва ҫинче е чиркӳре молебен панихида тата вӑл пачӑшка кирлӗ сире сӑмах калама, вӗрентме. Ҫавӑнпа пачӑшкӑсем семинарӗнче, академинче вӗренеҫҫӗ. Вӗсем кашни кун апат кӗлли тӑвас тӑма тӑрӑшаҫҫӗ тата вӗсен сӑмах каламалла ятарласа ҫавӑнпа пачӑшка тата апостол вырӑнне пулать. Апостол вӑл яни вӗрентме пӗтӗм халӑха. Вот пачӑшка вӑл теприсем тӗрӗс каласан Турӑпа ҫын хушшинче тӑраканни, посредник вырӑсла тепрехе. Пачӑшкӑ вӑл ҫылӑхсене каҫа тӑрмасть. Пачӑшкӑ вӑл кӗлӗ анчах вуласа парать Турӑ умӗнче. Турӑ каҫарать ҫылӑхсене ҫавӑнпа пачӑшка патне ҫул каҫса тӑрма пымаҫҫӗ. Пачӑшка урлӑ Турӑ умне Турӑ патне пыраҫҫӗ. Христос хӑй курӑнмасӑр пирӗн ҫылӑхсене каҫарса тӑрать. Эпир пачӑшка умӗнче каланӑ хыҫҫӑн пачӑшка кӗлӗ вуласа парать ирӗке тухма ҫылӑхсене ҫурса, чӗрсе, каҫарап тесе, анчах та пачӑшка кӗлӗ вуласан, каҫарап тесен те Турӑ каҫарма пултарать, каҫарман пултарать. Турӑ каҫармасть те, ҫавӑнпа кунта Маларах ҫавӑн пек Турран пулӑшу ыйтса пачӑшка патне пымалла. Пачӑшка вӑл пур ҫынсем пекех ҫын, ҫиелтен анчах вӑл Туррӑн ырӑлӑхне ун ҫине. Архиерей, аслӑ архиерей алне пуҫне хурса Турӑ ырӑлӑхне панӑ. Ҫав ырӑлӑхпа вӑл Турӑ хӑвачӗпе, Турӑ ырӑлӑхӗпе ҫав сире валли кӗл тӑвать. Анчах та ӑшӗнче вӑл пӗрех сирмеке ӗҫчен юлать. Ҫавӑнпа ун хӑйӗн те ҫав пек лайӑх мар япаласем пулма пултараҫҫӗ, хӑйӗн те ҫылӑх та пулма пултарать, хӑй те тӗрӗс мар калама пултарать тепӗр чухне хӑйӗнчен калаҫ пулсан. Малтанхи сӑмахсем пачӑшкӑн яланах Турран пулаҫҫӗ. Кайран вара пачӑшкӑ мала хӑйӗнчен калама пултарать. Ҫавӑнпа пачӑшкӑ вӑл сирӗншӗн кӗлтӑваканни, сирӗншӗн Турра тархаслаканни, сирӗншӗн Турра тав тӑваканни, Турра мухтаканни е сурпа ертсе пыраканни. Гурий атте эпир хӑш чухне службӑра чылай вӑхӑт хушши тӑраймастпӑр. Ҫурта лартатпӑр та, хамӑра кирлӗ пек ыйтни ыйтатпӑр та Турӑран йӑпӑр-япӑр тухса каятпӑр. Ҫакӑн пек туни тен тӗрӗсех те мар пулӗ. Чӑнах та, ҫамрӑк чухне питӗ хам та ывӑнаттӑмччӗ. Урасем хӑнӑхман. Эп халь ӗнтӗ хӑнӑхса ҫитнӗ, тӑма пултарап, виҫ тӑват сехет те урасенче пӗр лармасӑрах. Мӗнле кӑмӑла вырӑсла закаленный тӗпрен ӗнтӗ. Вот тренированный вырӑсла калатпӑр ӗнтӗ. Хӑнӑхса ҫитнӗ. Ҫамрӑксене чӑнах та йывӑр. Ҫавӑнпа хӗвел тухӑҫӗнче, Греци ҫӗршывӗнче, Араб ҫӗршывӗнче католиксен анчах мар, пирӗн православнӑйсен, Христос ӗненекенсен ларма сак пур, ятарласа кашни хӑйӗн сак е пукан. Ҫавӑнпа пирӗн чиркӳсенче те варринче ҫук, а йӗри-тавра вот саксем пур. Ҫавӑнпа ларма пултаратӑр. Чӑнах та, эп хам астӑвам ӗнтӗ, Салтака кайичченех Канаш чиркӳне ҫӳресе пилӗк ҫухрӑм ҫуран утса тенӗ пек лартӑм та мана ватӑ ҫын намӑслантарчӗ. Мӗнле ҫамрӑк ларан тет. А ман чӑнах турасам ывӑннӑ-ха та. Намӑс пулчӗ. Рейсра тӑма тиврӗ. Вара ҫын пек ураран урасенче улӑштарса тӑрса чӑтрӑм ӗнтӗ пӗрех. Вот чӑнах та ҫамрӑксене питӗ йывӑр тӑма. Чиркӗве каланӑ та киле пӗр-пӗр турӑпа тӗл пулма. Ҫӑмӑ теприсем ҫурта илеҫ те, лартаҫҫӗ те, ҫурта ҫунса пӗтиччен тӑраҫҫӗ, кӗлтуса вырттӑн. Ман шутпа вӑл питӗ лайӑх пулмалла. Чӑнах та тепӗр чухне хулара ытларах вӑхӑт ҫитмест пире. Троллейбуссем, автобуссем пулсан та унта-кунта ҫитсе ӗлкӗрейместпӗр. Ҫавӑнпа васкаса тухса кайма тивет. Ман шутпа вӑл пӗртте япӑх мар, эсир виҫ-ха пӗрех чиркӗве килтӗр. Мӗнле кӑмӑллӑ, тен, турпа та тӗл пулса ӗлкӗртӗр пуль ӗнтӗ, е вӑхӑт ҫитмер пуль, анчах та эсир чиркӗве кӗрсе тухрӑр. Чӑнах та, уйӑхра пӗрре те пулсан килсе пӗртак килсе пӗрле халӑхпа кӗлтум пулсан питӗ лайӑх пулатчӗ. Вӑл пире кирлӗ, вӑл тура кирлӗ мар, пире пӗр кирлӗ, хамӑра Турӑпа пӗрлештерме пӗртак шухӑша кайса, шутласа илсе Турра хамӑр чӗрене вырнаҫтарса малашне Турӑпа пурӑнма. Ну, тавтапуҫ Гурий атте пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Турӑпа пӗрле ҫӳрӗр. Тепре тӗл пуличчен тавтапуҫ сире те.